umwana akakubwira ati erega mwarimu ntatwigisha ntihagera avuze ko yandebukiwe ataraza akiyicarira hanyuma agaha umwana akimura ku kibaho. Aho nyene muvuze ati abanyeshuri baradebukiwe, abigisha baradebukirwa, ndetse uretse nk'imishahara y'abigisha, naha ni ibihe bice cyangwa ibihe bisata bitatu muri secteur ya education mwavuga ati muzoshiramwo uburyo kugira ngo ishobore kwisununura cyangwa kunagurwa, igisata c'inyigisho gishobore kunagurwa? Icyambere cyoce nuko twosubiramwo ni ukuvuga ibi bintu bya fondamentale bibise amashuri fondamentale ni kubisubiramwo bikanonosorwa neza. Gukuraho fondamentale cyangwa ni twoyinagura kuko kuyikuraho izindi ngorane gusumba. Twoyikuraho muko twayitunganya ku buryo ivamwo ivyo abantu bifuza muri iryo shuri nyene. Muri fondamentale kibazo mwe mubona ni cyane muri fondamentale ikibazo ukora kibone ni kibazo cyaje uko ntivyateguwe bica bihera hatariho. Urabona gufata nka fondamentale ukera mu mwaka w'indwi, none babandi bari nyuma bageze mu wa gatandatu baca baza wahereye yaje aza yize bimwe vya kera aje mu bya fondamentale. Ikibazo wewe rero ucuguma ugenda imbere muri kugira amashuri ugumugenda ndusubira inyuma, aho no kuvuga twarahatakaje cyane. Kinzi ko mukubishikako bizokunda kugira dusubire biri shuri rimwe ribandanya. Hama rero uravye rero ingene bigisha muri fondamentale kubera bitateguwe, abarimu nta buhinga bafise bo nyene baravyivugira, ugiye kubara bakababaza. Hariho babwira ati wewe warize ibi cyangwa ati turakwigisha nk'amayinga abiri ugenda kwigisha iki, ugasanga nk'umuntu bamuhaye ibiharuro, ugasanga nk'umuntu bamuhaye physique chimie. Twaragiye rero tuza turaraba abana dufise, umwana akakubwira ati erega mwarimu ntatwigisha ntihagera avuze ko yandebukiwe ataraza akiyicarira hanyuma agaha umwana akimura ku kibaho, namwe mukimura cyaka babwira ati kubera bimugora yatabavyumva ati genda mwimure hariya namaze kwigisha hariya. Umunyeshuri ufata nk'igitabo cy'impapuro 300 400 bariko yigisha abandi ntibikunda. Byo rero nivyo navuga ko badebukiwe, kandi ibyo tutabisubiyemo ngo haboneka ibikoresho, haboneka abarimo b'abahinga bavyumva, kizoba ikibazo ni kuyisubiramwo. Rero ni ukuraba nayo amaprograma yose kuyisubiramwo, ni ukuraba ni ugushiraho abarimu baba bazi ivyo niyo ico gisata, ibyo bintu bariko barigisha baba bizi babifise ko ubumenyi nabukeye, para kuvuga ngo amayinga abiri ngo azoja kubishobora. Nico gituma tubona yuko ubu kugira n'abantu ingene bamenya ni ibintu bigoye cyane.